Hola amigos de YouTube, vamos a hacer un video para el canal. Y este es el único video que voy a hablar. Faltan como 3 videos más. Y en este es el único que voy a hablar. O puede ser que en el siguiente video que vaya a hacer. Y como saben, el nombre de este juego se llama World Truck Ball. Se trata de soccer, pero es con un carro, es como Rocket Ball, como que juega Vegeta o de Willy Rex. Vamos a hacer el clásico de Argentina versus Brasil. Ok, vamos a ganarles. Me voy a mover así. Agarramos la pelota. Me la quitó. Vamos. Buena, equipo. Ahí me subí. Dale, dejamos por la pelota. Ok, a ver si puedo meter gol. Y me la rifé. Maldito troque. ¡No! Ok. Let's go for him. Let's go. Boom. Mi equipo. Vamos. Yo tengo un pez. Ok. Uy. For the ball. Oh, no. Where? Mira. Interrupting my page. ¿Sabe que 35 personas lo oyó lo que dijeron lo que dijo? Fine. Very well. Very good. Si quiere ser la señora del moquito. Se quiere ser como la de Doña Rosa. Ey, no le digas así de respeto. Ey, ¿por qué se me salen eso? Mira, güey. Pues no metió gol. ¡Woohoo! Brasil metió gol. ¿Qué pics? What the heck? Amigos de todo, he descubierto cómo ganar dinero con YouTube. Mi amigo Target DPO me ayudó. Voy a agarrar dinero por cada like y view que me den. Por cada vista que me den, para los que no saben inglés. Y por cada like. For all likes and view, I will have money. And I will do if I have more than 20 bucks for Christmas. No. Yeah, no. I'll give you like 20 days to give me 20 bucks from YouTube, and I will do a challenge. You will put on the comments which challenge do you want me to do, and I will do it. But first I will have to win 20 bucks. I will give you 20 days. I think I will put the intro once it's finished. When do I have the 20? And when do the 10 finish? If I don't have the 20 bucks into the 20 days that I'll give you guys. So guys, let's get views. What the heck? Let's hit the ball. Okay, we're going for him. Die. Oh. Woohoo.
Oh my god, he will have the ball, he will have the ball. I score. Okay, let's go for him. Ooh! I won. Oh my god. This really was for you guys. Es malo por ustedes. Bueno, aquí se ha terminado este video. Espero que les haya gustado. Suscríbanse a mi canal y al canal de Diamond, al canal de Recrack Killer Boy. Suscríbanse, comenten, subscribe and comment. Si quieren que haga otro video con Elvira González, pues denos cuántos likes. ¿Cuántos likes quiere Elvira para hacer otra vez con ustedes? O un video otra vez con ustedes. Dijo que 20 likes.